Muy buenas a todos, chicos y chicas, ¿cómo estamos? Aquí nos encontramos otro día más y nada, en el video de hoy vamos a retomar el proyecto del E36 del Cuco. Vamos a hacer varias cositas, ¿vale? Particularmente, no vamos a enfocarnos solamente en una cosa, por el tema del tiempo, como venimos muy pocas veces aquí y porque tampoco queda mucho. Entonces, Alex particularmente compró un par de junticas que no sé si las vamos a poner, pero las vamos a enseñar. Están por aquí, ¿no? Están por aquí, chavales. Mirad, junticas para lo que viene siendo la cremallera de eyección y un par de cositas más que os vamos a enseñar. Queremos cortar el escape, ¿vale? Porque finalmente lo vamos a intentar adaptar. Entonces, como no tenemos la soldadora aquí, queremos por lo menos intentar acoplarlo para que quede ya para llegar y soldar. Y un par de cositas más que os vamos a ir enseñando a lo largo del video, ¿vale? Así que nada, chicos, acompáñenme que os enseño en el coche lo que vamos a hacer. Bueno, chicos, finalmente sí que nos vamos a centrar 100% en el escape, porque yo pensaba que no tenía el Cuco soldadora, pero resulta que trae una soldadora de electrodos, así que vamos a intentar hacerlo de principio a fin, intentarlo hacer el corte, ¿vale? Para todas esas personas que estéis haciendo un trabajo similar y no tenéis a lo mejor el presupuesto, el escape y lo queréis ya el coche, o por X razón lo queréis hacer ya, pues vamos a intentar hacerlo nosotros y a ver qué tal sale, a ver si el 18... Y ese, ¿vale? Con el tema del colector y con el escape del 16, ¿vale? Se puede adaptar, ¿vale? Lo vamos a intentar, a ver qué tal. Así que nada, vamos para allá, chicos. Bueno, chavales, como ¿se acuerdan la otra vez que la entrada esta, por ejemplo, estaba así y la otra estaba cruzada, la del colector? ¿Se acuerdan? Lo que vamos a hacer, para no hacer dos soldaduras en los dos tubos, vamos a empezar a cortar, por ejemplo, de por acá, ¿vale? Que es una parte recta que se puede girar, digamos, para intentar acoplar esta parte de aquí para arriba con lo que viene siendo el colector. Entonces vamos a empezar por ahí. Como aparte también tenemos que cortar un poco lo que viene siendo en diámetro, pues hemos pensado que en la parte recta es lo mejor, ¿vale? Aunque luego tengamos que ir comiéndolo poco a poco hasta que se adapte, porque este tramo es más largo que lo que viene siendo el colector, ¿vale? El colector de escape, entonces esta parte se queda como por detrás de lo que viene siendo la boca. Así que vamos a empezar por ahí, un corte recto, vamos a ir probando y una vez que ya lo tengamos, pues ya marcamos y soldamos y a ver qué pasa, chicos. Chavales, tenemos acá un pequeño dilema. Mirad, se queda, o lo dejamos así tipo Viper, Que está bien. que estaría de lujo, en Estaría verdad. guapo, pero no pasa ITV. O lo cortamos, que es el otro dilema que estamos pensando. Sí. ¿Cómo lo hacemos? Un corte. Así, ¿no? Sí. Tres marcas y luego botamos. Bueno, chavales, que sea lo que Dios quiera. Lo vamos a intentar cortar e invertir. A ver si la salida en vez de ir para allá se va para adentro. Intentar llevarla para adentro. Y de ahí pues ya intentar luego pues el siguiente paso, que es intentar adaptarlo a lo que viene siendo el tramo final. O sea, toda la cañería que tenemos por acá. O sea, está complicada la cosa. Porque el tope no lo determina aquí. Luego lo tendremos que presentar, ¿vale? Con este topecito que está la otra parte en el chasis del coche. Y de aquí para adelante pues ver a dónde termina. Y en la otra parte pues ver dónde termina y hacer el corte final. O sea, creo que nos estamos metiendo acá en un berenjenal, chavales. Pero bueno, ya estamos acá metidos, así que vamos hasta el final. Bueno, chicos, estamos acá en otro día, ¿vale? Ya tenemos el escape más o menos presentado con los cortes que estuvimos haciendo, bastantes mediciones y demás. Así que al final eso te conlleva bastantes horas porque quieres que salga bien a la primera e intentar hacer pues un corte. Así que lo hemos acoplado, ¿vale? Lo tenemos ya calzado, lo que viene siendo la salida, ¿vale? La salida del colector. Ya tenemos calzada con todo el tramo final. Vamos a proceder a soldarlo ahora,
No voy a mostrar detalladamente la soldadura, ya que hemos hecho varios videos de la soldadura, ¿vale? Acá tenéis el escape, espera que os lo enfoco, que está acá atrás mío. Y nada, chicos, vamos a proceder a soldarlo, lo vamos a montar ya para que se quede más o menos terminado, a ver si ya con suerte tomamos bien todas las mediciones. Y lo prioritario es para arrancar, ¿vale? Ya están los chavales por ahí también terminando progreso del coche, el tema de las junticas y demás. Y lo que nos interesa realmente, aparte del escape, es que realmente quede el coche terminado. Así que vamos a darle un poquito de caña al día. Vamos a ponerlo y demás, y si vemos que queda bien terminado y demás, pues ya lo arrancamos y os lo enseñamos cómo suena, chicos. Así que... Bueno, chicos, ya hemos soldado aquí más o menos, ¿vale? No perfecto, ya que es con una soldadora de electrodos, pero bueno, ahora le vamos a pintar un poquillo y como va por la parte de abajo tampoco es que se va a apreciar mucho. Una vez que ya esté pintado, pues va a ser mínimo el detallito, ¿vale? Así que nada, vamos a probarlo ahora porque ya lo hemos tenido que probarlo varias veces, retocarlo varias veces, hacer un corte nube, etcétera, para que toda esta parte de aquí atrás, le hicimos el corte aquí, ¿vale? Como en V, para que toda esta parte se rase, ¿vale? A la parte del hueco del escape del chasis, porque se nos quedaba súper desplazado, nos tocaba con la rueda incluso el hierro. Así que después de tantos retoques, vamos a ver cómo queda, a ver si vamos a cruzar los dedos para que quede perfecto. Y ya sería ponerle los tornillos, conectar esto y ya tendríamos escape, chavales. Así que nada, vamos para allá. Y aquí por otro lado, mientras unos hacen lo del tema del escape, otros hacen el tema de cambio de juntas tóricas, etcétera. Pequeños pulimentos del motor, ¿vale? Para que quede todo a la perfect, como habéis visto antes de la transacción del termostato. Le estamos cambiando todas las tóricas del sistema de circuito de bomba y de calefacción, etcétera. Y nada, lo que os comenté hace unos videos que teníamos toda la junta, que le había comprado aquí el señor Cuco, que está aquí presente. Así que nada, chavales, vamos a poner escape y nada, avanzando porque... Tengo ganas ya. ¿Cuánto nos queda, loco? En días, en semanas, para sacarlo. Menos de un mes. Menos de un mes. Que solo son los sábados, tío. Bueno, chicos, en menos de un mes supuestamente lo tenemos. Bueno, chicos, ya tenemos el escape puesto, ¿vale? No lo hemos podido grabar por el hecho que nos ha hecho falta 6 manos y no podíamos poner el dispositivo, ¿vale? Así que os lo enseño así. El hecho de que nos ha costado un poquillo es porque ha entrado un poquito forzado a la hora de colocarlo, ¿vale? Para que encaje con los tornillos y demás. Pero bueno, vamos a probarlo, vamos a ver si quedó todo perfecto. Os voy a enseñar la parte de la cola, que hay que hacerle una mínima modificación. Voy para allá. Bueno, chicos, aquí ya poniendo bien esto, ¿vale? Lo que viene siendo la talonera de aquí atrás, ¿vale? O el spoiler, como lo queráis llamar. Ya se nos quedaría una cosa así, ¿vale? Esto ahora lo acomodaremos bien, porque está ahí un poquito que... A ver, ¿habéis visto que toca ahí un poco? ¿Vale? Le vamos a hacer un pequeño rebaje y demás y poner esta parte bien. Pero bueno, para mi gusto lo que viene siendo la salida de escape y la posición y todo eso se ha quedado de lujo. Hemos utilizado un tramo que ya tenía el coche, ¿vale? Simplemente lo hemos adaptado a la parte del final. Y nada, vamos a proceder a arrancarlo. Ya ahora arranqué, Cuco. ¡Hostia, no! Guay, ¿no? Y normal. Vamos a ver si tira algo de pérdida en la soldadura.
pedala un poquillo. Pues nada, chicos. Porque tiene mucho agua aún en el escape. Porque la Leopardis. No le suena a escape por dentro. Suena guay, No se le ha quedado fluas. Chicos, todo eso que veis ahí es por todo el anticongelante que me imagino yo que tendrá el escape, que estará lleno y se habrá secado y se habrá pegado en las paredes internas del mismo escape, catalizador y demás. Porque recuerden que este coche terminó muriendo tirando anticongelante a chorros por el tubo de escape. Vale, entonces eso no se pudo limpiar por H o por B y nada, chavales. Una vez que ya se vaya calentando bien por dentro, se vaya limpiando todo eso ya se va a ir eliminando porque sin escape no sale nada de humo. Ha sido simplemente a la hora de ponerle el escape, ¿vale? Así que no os asustéis, chicos. Bueno, chicos, el viscoso lo estamos poniendo ahora mismo, ¿vale? Terminando ya la parte de arriba, lo que viene siendo todas las terminaciones. Necesitáis esa llave especial que tiene Alex, ¿vale? Porque simplemente va a rosca y luego pues a la hora de cogerlo, ahora os lo voy a explicar, ¿vale? Cuando termine más detalladamente, así lo veis. Me creo que está full ya, ¿eh? Ya lo tienen, ¿no? Sí. Mira, ¿qué pasó ahí? Está full porque Sí. me está patinando la llave. Mirad, chavales, esta llave que es especial cogería la bomba, ¿vale? ¿Veis los tornillos? Estas muescas te tendrían que encajar ahí. Sería una aquí, ¿vale? Encajando con los agujericos de los tornillos, ¿lo veis? Espera que lo enfoco mejor. Así más o menos lo enseño por encima para que lo veáis, ¿vale? Entonces esto encaja aquí para que no se te mueva todo lo que viene siendo toda la polea, ¿vale? Entonces con una encoges aquí y con la otra veis que ahí tiene para apretar, pues la otra sería simplemente pues para apretar ahí, ¿vale? Y es súper fácil de ponerlo, simplemente lo apretáis a tope y ya pues cuando lo apretéis a tope se os quedará esta pieza ya libre, ¿vale? Es súper sencillo, súper fácil de poner. Y ya pues aquí pues ya viene el ventilador que va con los tornillicos ahí, con los 4 tornillicos. Vale, lo quise explicar un poquito, no lo habéis explicado por el comentario de uno de vosotros que me lo preguntó, ¿vale? En uno de los comentarios de los vídeos anteriores. Así que nada, aquí tenéis el pequeño detalle que no tiene mucho misterio, ¿vale, chicos? Así que lo vamos a terminar y ahora estamos con vosotros. Se quedó guay. Bueno, chicos, vamos a echarle agua. Ya hemos montado todo, ¿vale? Hemos montado el viscoso, radiador, el morro. Estábamos poniéndole ahí el cable del acelerador. Lo tenemos por aquí. Ya nos faltaría misión y poca cosa más. Por aquí abajo voy a decir ahora un par de detalles, ¿vale? Sobre el tema del varillaje, que es muy importante que lo tengáis en cuenta cuando hagáis cambio de motor.
Vale chicos, acá en el varillaje vamos a tener que cambiar lo que viene siendo el vástago del varillaje, ¿vale? Por el del 18 y ese, porque lo que viene siendo la forma en sí, la curvatura, tiene que ser un pelín más corta, ¿vale? Se ve que como el otro bloque es diferente, claro, toda la caja, todo lo que viene siendo la caja te la desplaza. Bueno chicos, como veis la caja, ¿vale? Entonces si el bloque motor es un pelín más grande, pues la caja te la desplaza un poco más para atrás. Entonces, ¿qué pasa? Que necesita llevar su vástago, ¿vale? Porque al tener el vástago más largo, ¿vale? Donde engancha aquí, que es la parte fija, este palo, al ser más largo, la palanca te la deja un pelín más así. Y aparte lo que viene siendo la curvatura, ¿vale? Como no te encaja que sea perfecto, pero está casi que rosa ahí, ¿lo veis? Mira, ahí. ¿Lo veis la curvatura esa? Entonces, nada, pequeño dato a tener en cuenta, ¿vale? Y otra cosa es que el pasador, uno de los pasadores, no sé si se va aquí lleva un pasador, pero por el otro lado, ¿vale? Por aquí. Pero ¿qué pasa? Que como es del 16, este vástago, no me llega a salir el macho por aquí, ¿vale? Entonces no le puedo poner el pasador. Con lo cual todo el vástago este hay que cambiárselo por el 18 y ese, ¿vale? Para que lo tengas en cuenta. Y nada, por lo demás ya está todo conectado a la cuna. Aquí está el escape con la soldadura. Aquí está la sonda lambda. Le hemos conectado también esto, lo que viene siendo el bombín de embrague. Ahora vamos a ver por qué fuga por ahí que estamos echando anticongelante. Tiene que tener alguna granelica que le falta apretar y poca cosa más, chavales. Todas las conexiones de la gasolina en su día ya se conectó. Por aquí también hemos conectado el flector, con lo cual ya tenemos prácticamente todo. Simplemente nos quedaría aquí poner el refuerzo del escape que va conectado aquí a la caja de cambios, ¿vale? Para cogerlo aquí, que es como una abrazadera más, y aquí en la parte de abajo ya lo tenemos casi terminado. Ya nos quedaría ultimar detalles, como que no fugue aquí y poca cosa más. Así que nada, voy para afuera y estoy con vosotros. Pues nada, chicos y chicas, vamos a ir dejándolo por aquí, ¿vale? Ya os hemos enseñado todo el avance que tenemos hasta el momento, ¿vale? Con el E36 del Cuco. Así que ya la semana que viene, no sé si vamos a ir al local nuestro o vamos a seguir aquí. Ya en todo caso lo sabréis en el próximo video. Y creo que nos queda absolutamente nada para terminar este proyecto. Ya ponerle las ruedas, ultimar algunos detalles sueltos que nos quedaron por ahí. Ya pusimos toda la parte de abajo, como os comenté antes. Y ¿qué nos quedaría? Ponerle el frontal y poco más. Así que lo vamos a ir dejando por aquí, ¿vale? Porque ya se nos está haciendo un poquito tarde. Vamos a recoger o terminar porque ya hemos recogido bastantes cosas. Y nada, chicos, la verdad es que estoy muy contento por cómo están saliendo las cosas. Y espero que cuando lo tengamos todo terminado no nos den problemas a posteriori, que sabéis muchos de vosotros de los que hacéis estos proyectos, que a lo mejor luego no te queda al 100% bien y te empiezan a salir algunos remates, algunos retoquitos que dan. Pero bueno, lo vamos a ir sabiendo todo en futuros vídeos, ¿vale? Me interesaba mucho también lo de grabar lo del tema del varillaje, ¿vale? Para que lo tengáis en cuenta. Si alguno de vosotros hacéis un proyecto así, pues todo lo que sea cambiar una cosa por otra cosa, porque no te valga del mismo modelo, pues que lo tengáis en cuenta vosotros para que no os pase. Así que lo vamos a ir dejando por aquí, ¿vale, chicos? La semana que viene ya le damos arranque, le ponemos, terminamos de purgar el anticongelante, vemos que no fugue, etcétera. Así que nada, chavales, si les gustó el vídeo ya saben, en buen caso, déjenos alguna recomendación, alguna pregunta ahí en el cajón de los comentarios. Y sin mucho más que añadir, nos vemos en el próximo vídeo. Nos vemos, chicos.